Numey mi Esîl a, pey numey mi Oz a, ez şina sinif pencin. Ez şima rê estare vûna, numey estare mi Zîşa futbol kay kena. Yo est, yo çin. Yo pisîng est, numey pisîng Zîşa. Yo roc hevalin Zîşa vendena, vûna hadi ma şi top kay bik, Zîşa vûn tamam. Şina top kay kena, Zîşa kena nikena, nizon top kay bik, hevalin pê vîyena, Zîşa bermena, bermena, yo merik cade yena, vûna ti çi bermena? Zîşa vûna ez nizon top kay bik, hevalin vûna vîyena, merik vûna ti bicê mi, ez ti ra musena, Zîşa vûn tamam, şina musena, yena. Ina vêş top kay kena, şina hevalina vendena, vûna hadi ma şi top kay bik. Hevalin vûn tamam, şina top kay kena. Zîşa na vêş top kay kena, hevalin vûna ti ça ra musa, Zîşa vûna yo ta nizon, tena ez zûna. Hocam bitti.